Zoé adorait les étoiles. Chaque soir, elle s'allongeait sur son lit et regardait par la fenêtre. Elle imaginait que les étoiles étaient de minuscules diamants éparpillés sur un tissu de velours noir. Chaque soir, elle saluait ses constellations préférées. Elle les connaissait toutes par cœur. Une nuit, quelque chose était différent. Zoé leva les yeux vers le ciel familier et remarqua quelque chose d'étrange. Certaines étoiles avaient disparu. Là où il y avait autrefois des scintillements brillants, il n'y avait maintenant que des espaces vides. Zoé était inquiète. Elle n'avait jamais rien vu de tel auparavant. Elle compta les étoiles manquantes. 1, 2, 3, 4. 4 étoiles entières manquaient à leurs places habituelles. Zoé serra fort son ours en peluche dans ses bras. Elle aurait aimé pouvoir demander aux étoiles où elles étaient allées. Juste à ce moment, une lumière vive traversa le ciel et atterrit avec un doux swoosh dans sa chambre. Zoé s'assit dans son lit, les yeux écarquillés d'émerveillement. Au milieu de sa chambre, une minuscule étoile scintillait et brillait. Elle était à peu près de la taille de sa main et elle miroitait de toutes les couleurs de l'arc-en-ciel. Puis, l'étoile se mit à parler d'une voix semblable à des clochettes qui tintaient. « N'aie pas peur, petite, » dit l'étoile. « Je m'appelle Stella. Je suis venue te demander de l'aide. » Zoé était stupéfaite. Une étoile qui parle? Elle n'avait jamais rien rencontré d'aussi magique. « De l'aide » demanda-t-elle. « Quel genre d'aide » Stella scintilla tristement. « L'ombre noire, une créature des ténèbres, a capturé certains de mes amis, » expliqua-t-elle. « Il les a emmenés dans sa vallée sombre où aucune lumière ne peut atteindre. » Le cœur de Zoé se remplit d'inquiétude pour les étoiles disparues. Elle devait faire quelque chose pour les aider. « Ne t'inquiète pas, Stella, » dit Zoé courageusement. « Je vais t'aider à sauver tes amis. » Stella rayonna de gratitude. « Merci Zoé, tu as bon cœur. Maintenant, monte à bord. Nous allons voyager sur le dos de mon ami Nimbus. » Un nuage blanc et duveteux entra par la fenêtre ouverte. Il tourbillonna et dansa autour de Zoé, lui chatouillant les joues. Zoé rit et grimpa sur le nuage. On aurait dit un oreiller moelleux et rebondissant. S'accrochant à Stella, Zoé ressentit un frisson alors qu'il s'élançait dans le ciel nocturne. Le vent lui sifflait dans les cheveux tandis qu'ils passèrent devant la lune. En dessous d'eux, le monde ressemblait à un pays miniature de jouets. Stella pointa le doigt vers l'est. « La vallée sombre se trouve au-delà de ces montagnes, » dit-elle. « C'est là que se cache l'ombre noire. » Section 4. Face à l'obscurité. La vallée sombre était un endroit lugubre et désolé. Des rochers pointus et escarpés projetaient de longues ombres dans la faible lumière des étoiles. L'air était lourd et froid. Zoé frissonna, serrant Stella contre elle. Au centre de la vallée se trouvait un puits profond et sombre. Un silence étrange flottait dans l'air. « Les étoiles capturées sont piégées là-dessous », chuchota Stella, sa lumière faiblissant légèrement. Soudain, une voix grave retentit du fond du puits. « Qui ose s'introduire dans mon domaine ?» rugit la voix. L'ombre noire s'éleva du puits. C'était une silhouette sombre aux yeux rouges luisants. La peur étreignit le cœur de Zoé, mais elle savait qu'elle devait être courageuse. Zoé leva un pendentif en cristal qu'elle portait toujours. C'était un cadeau de sa grand-mère. Dans l'obscurité de la vallée, le cristal se mit à briller. Il émettait une lumière chaude et vive, repoussant les ombres. Section 5. La lumière revient dans le ciel. « Je suis Zoé et je suis ici pour aider les étoiles », déclara-t-elle. Elle tendit le cristal vers l'ombre noire. La lumière du cristal s'intensifia, baignant la vallée de sa chaleur. L'ombre noire hurla et se recroquevilla, essayant de se protéger.
La lumière du cristal se répandit dans le puits. Une à une, les étoiles capturées commencèrent à s'élever de l'obscurité. Elles scintillaient de 1000 feux, leur lumière chassant les ombres. L'ombre noire, affaiblie et vaincue, se retira dans son puits. Alors que la dernière étoile s'envolait, la vallée fut baignée d'une lumière éclatante. Les étoiles libérées dansèrent autour de Zoé, la remerciant de les avoir sauvées. Zoé rit, le cœur rempli de joie. Elle avait sauvé les étoiles. Section 6. Une nouvelle étoile est née. Nimbus ramena Zoé et les étoiles libérées chez elle. À l'approche de l'aube, ils atteignirent la fenêtre de Zoé. Les étoiles firent un clin d'œil d'adieu et retournèrent à leur place dans le ciel. Stella, cependant, s'attarda. « Merci Zoé », chuchota Stella. « Tu as un cœur rempli de lumière stellaire. Je veux rester et veiller sur toi pour toujours. » Et c'est ainsi que Stella prit sa place dans le ciel, brillant de 1000 feux à côté de la fenêtre de Zoé. Chaque soir, Zoé saluait Stella avant de s'endormir, leur amitié rappelant que même la plus petite lumière peut vaincre la plus grande obscurité.